Mongolo Sutro sunona sej olo. Te Mongolo Sutro sunonar phole Bhogoban Buddho hoi jeye, dhormo hoda sunileyo mongol oi, dhormo hoda sunile trishna anore hoi guri pare. Mongolo Sutro sunile apod, bipod, dukko, boi, ontorai hada jai. Te dhormo hoda sunile aro dhormoganore buji loi pare. Dhormo hoda sunile hubon gom, hubon harap, siyen baji loi pare. Bhogoban Buddho baji thakke hajar hajar upasok upasika Bhogoban Buddhoroi dega gottakkoi. Te talloi hidde dega goron doi, ui dugottun hidikke gurile mukti pa jai. Dugottun hidikke gurile ekkore dugottun jadi madi ajer oi jei pare. Bhogoban Buddhottun pijer goron doi. Se somoyot Bhogoban Buddho elo hi dokko mastor, debo manussor mastor. Bhogoban Buddho manucchunoreyo dol dol upodes bani dido, debota, oi, tar pore Brahma, igunoreyo Bhogoban Buddho dol dol upodes dido. Igunoreyo Bhogoban Buddho dol dol upodes dido. Te dol dol upodes de henei Bhogoban Buddhore honde debo manussor sikkok hon, mastor. Te Bhogoban Buddhor upodessani jigune sunon, ei sigun ekkore dugottun mukto oi jandoi di. Te Bhogoban Buddho judi no nigilido, Bhogoban Buddho judi ei pittimir moddhe abirbab no odo, Bhogoban Buddho judi dhormo prochar no gotto, honodin manuj dhormo gyan lab guri no parlakkun, mittha dristiroi thelakkun. Te honodin manuj Srotapotti margo phol lab guri no parlakkun. Te manuchchune mittha dristiroi thelakkun. Te Bhogoban Buddho senotte jidinne 6 bojor din sadhona goranar poredi Buddho oye. Buddho ortho olode gyan, gyani oyede ei jogodor moddhe. Te gyani onei oi, te jagattun 31 logobhumi Bhogoban Buddho sei pare. Te ami do mone gori de bana pittimiyan age, hintu Bhogoban Buddho hoye de 31 logobhumi age. Ei 31 logobhumi bidire poran bola agonde, sotto agonde ai. Ei se Bodhi birikko tole Bhogoban Buddho sinte gorette, mone mone Buddho. Te Buddho oyong mui hoide, ei dhormogan mui prochar gurim, meno gurim. Te ei sedokke gurinei Bhogoban Buddho sinte gorer. Te sinte gorleyo bana hoide, bana iye, te mui dhormogan prochar gurim, meno gurim. Te se somoyot Mohabrahma ecche Bhogoban Buddho idu. Te Mohabrahma ene hoide, Siddhartho, hoide Gautam. Te tui je hoide 6 bojor hotto hinebi, hoide onahare no hoye guri je den sadhona gorle, te tui hoide ei dhormoan hoide prochar no gotte, Mohabrahma hotte, tui prochar gor. Hoide dhormoan jekke prochar gora duribi, sekke hoide jigun hoide gajottun hoide phul no nigilon, sekke hoide siguno hoide phul pudi jebakkoi. Te jigun hora hora agon, ei siguno hoide phul pudi jebakkoi. Ei te Bhogoban Buddho oi Mohabrahmar onurode te Bhogoban Buddho dhormo prochar gojjede. Te dhormoan hare age prochar gorona? Te honna age bujibo? Bhogoban Buddho sinte gorlode, tara je pajjon je tara ek somare den sadhona gojjon, Kondunno. Dhormo gyan thele, jiunottun bele dhormo gyan thai, te siune bele tara honodin kukormo no goron. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot je Srotapotti margo phol lab gojjon, te siune bele tara muri geleyo, nijor poran dinei oleyo bele tara kukormo no goron de. Te jiun Srotapotti phol lab goron, siuno bele matro sat jormo thai oide. Te sat jormo poredi bili tara hi hoi, ene ene bile orohotto margo phol onei oi nirban jandoi. Je hodani hongor mui, ei hodani olode 2500 bojor agor hoda. Hintu ei somoyor moddhe te Bhogoban Buddho yo hoi jeye, manjor monor bidire mittha dristi sommi, lobh, desh, moho sommi. Ei senot de ikkunu ei hodani bicchej no eje. Te ek dagi hobar sande hi orohot. Te orohot, ek dagi, te orohoto bicchej no jan. Te senot de ei somoyor moddhe Bhogoban Buddho yo hoyede, kothin oi jebogoi dhormoan de. Ei senot de jiunottun bile gyan age, sigun sorgo, Brahmalok, nirbanot jei paribak. Ar jiun mittha dristi sompunno, te sigun bile tara sorgot o jei no paribak, Brahmalokot o jei no paribak, nirbanot o jei no paribak. Ui Bhogoban Buddho hoyede sari upai, sari upayo moddhe bile tara jandoi de. Ini olode Bhogoban Buddho 2500 bojor agor hoda. Te aro Bhogoban Buddho te do dhyan sadhona gurinei guri, sekke bile 6 bojor hure hure oye idi ai. Ekkore bile leda bele oye, Bhogoban Buddho ai leda onei oi. Te sidinne bile ene ene boji boji bele gum ecche. Te gumene Bhogoban Buddho